Municipality Caleb Mutethia nuritie Rais William Ruto kuliunga Imenti, akiuga Meru ni mara ya ithatu noti yari ribati kwithira ritiwa nyuma. Caleb arua Rais William Ruto na arari Igembe ntuku iti kuraya na uringi nende na kwirirwa na ntuku ya kiumia kii na ari yetite arambini. MCA ariuga kinya bo bena kioto kia kuliungirwa ni rais ya Meru babangi ndene ya kaunti iu. Mutuku ikare nacio nkuruki. Kagitene karia mutongeri wa mugongo Rais William Ruto akwirigira ukinya ntere cia Igembe kanisene imwe ntuku ya kiumia twitite, MCA wa municipality Caleb Mutethia naciumiritie kwonania kurega kung'anirwa kwawe, akiuga ntuku inkai ikurukite na arari makethene kanisene imwe ntere iu, na no ukacokete na ukairi, akiuga nandi ni toka tunisa twa Imenti tugutengwa ni thirikari yawe, kiria akuuga kaingi etaga tunisene mirigene ya Nyambene, kuromba nao kana gwita maketha ja kutha mbeca, untu buria bwithirite butikwonekana Imenti. Riria President Ruto atarirwe, na thatu itwiji riria atarirwe 2022, 2023, 2024, nandi twi 2025, ndiunga ciawe cia kanisa, especially harambee, especially kumenya ata kanisa ikwenderea, rionthe ciithirwa ci rutere rwa Gaiti. Na naja Imenti gwetu tutirona President Ruto ejite kanisene inya ntuku ino. Nandi MCA Mutethia aruga Ruto, Waziri Eric Muga na Seneta Murungi ni babati kwithira bakimenya Mwimenti na akwenda kwona Rais Ruto akiromba Murungu wao. Bambi kumenya nandi Mwimenti, nyawe nakwendi kwona President Ruto eja aromba Murungu wa Imenti. Tukuromba Murungu wa Gaiti mono, tugwita Nyambene more than, twitara more than 10 times. Niju antu ba kanisa rimwe ibaremaga gutiaria, na no tukabariria nontu itwi bathurire tubarairia riria batikumba kuuga. President Ruto, a time has come, you choose a day when you're coming to Imenti Nation. Bwa kwongera, MCA Mutethia arenda Rais Ruto eja Imenti mbere ya siasa ciambiria, ethire agitirimana na ngwataniro cia kanisa batumiria ba Imenti, na kinya eja makethene tunisene twao, na akiromba akethira agitumana irete wengwa. Wije mbere ya campaign yambia, at least inya thiri kuthurania pastors and bishops bonthe ba kanisa cia Imenti, ubothuranie at least withirwe wina service imwe abo. Na twina kanisa inya twigwakwa, twina kanisa ikwenda harambee, twina kanisa ikwenda the presence of the president of this republic. Na tuga tutikwenda Murkomen. When we sing this, itwiji Murkomen na atuma wakeja, na atuma wakeja, but ti umwe Murkomen atumi, na Ruto ejite. Nandi ndiunge wingi Ruto, tugite uromba, tugete uromba na angi, na twite inya we turombe Murungu jwa Imenti nontu tukuromba bwa Gaitu mono. Muthiene MCA Mutethia ariuga we ti siasa cia miriga kuringa, indi no katumi na kwaria antune a mukari na mukristo wa Imenti. It is not a tribal card. I'm not trying to be tribal. I'm trying to give the voice ya antu betu ba Imenti uria bakumbira uni mbuge. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi Kare.